Doho è nostrodio , questo diavolo qui дв Cairo L'hai avuto e lo tengo no ha riappato via allora chi...? ah no è meglio da questa parte è meglio ce l'ha? ce l'ho! corbette spacchi sono cascato hai fatto danno no no arrivi da roccamorena scusa uno poman Dennis come non se pratico con queste arzio Con quella bassi, con questa che succede? Succede che tu metti per il cappello! Oh! Oh! Porca mignotta! Che fodaio? Fai tranquillo che non c'è niente di portare lì! Ti sicuro? Aspetta sia che ti manno eh! Tu aspettami lì ti muovi! Per quello ne paura! Non mi hanno detto che per far correre da cavallo Corri a presso il furgone! Oddio mi moro! Sor Corriere! Sor Corriere! Si può firmare con riserva per favore? Ho vedi che se ragioniamo una leva Silvia! Bastava una leva! Ho capito Giambiano mio! Ma quella tua freno a mano non è tirata però! E' pieno di leve qui che ti racconto! Boh io ne tiro una! Giampiero Calagliuli! Non dubita! Lo sai che facciamo? Una bella faccenda! Vogliamo fare che scarpiamo qui E facciamo una fatta di abbinitica! Ricca ricca guarda! Io sono Iron Man! No tu sei stupido man! Olfie tu sei sicuro che sei sbagliato qui c'è la piscina eh? Sta scritto sul manuale! Dici oh! Ecco! Dici appunto Pinaglia Pinaglia si dice release in inglese Io non ho niente! Io in inglese niente! Sono mezzi lenti! E' inutile a zio mia! Non fanno! Non vedi che non pio gas! Oddio! Pio gas! Pio gas eh! Angie Gurillo! Marco gli usa la capoccia per cortesia! Francesca l'aiuto! Ti dico che la Redwood non mette l'ale! Ma come no! Ti ho letto si reclami no! Guarda eh! Ti ho letto un po' presto! Allora fermo! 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 Per carità! Qui ti dico io! Fermati eh! Allora quando ti dico ok! Tu dai una mazzata forte! Ok! Ho vinto! Che faccio a costo? No no ma io! Io me la sento! Io picchio! Io picchio! Eh! Non c'è caso che ti picchia con il padrone mi sa! Maria guardami quando sei bravo eh! Guarda che fa la coprazzia! Guardami eh! Oppa! Oddio! Smusa! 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 Maria! Pivoti eh! Vabbè che dai! Una volta sola! Olè! Ecco! Ti marcaccia adesso? Eh! Oppa! Luigi non sei sicuro che per spolverare il garage si fa così eh! Sì! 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 O lui qui gira eh! Qui ci gira forte! Oddio! Oddio! Lui non fa più! Oddio! Forza lui! Oddio! Mi porta la capaccia! Oh! Maria Niva è qua! Festeggiamo tutti! Forza e allegria! Olè! Olè! Eh! Eh! De l'amenda assiglia e che non è Grazie per la visione!